Net e momento pa mi desea bo un bon siman. Bon bini den otro edicion di nos Mainta den nomber di Milton Dollar Coffee. Nos ta brinda hunto cu bo. Xiomara, un feliz mainta. Pa nos ta placer un bia mas di ta aki nan hunto cu bo pa comparti otro mainta feliz y contento cu tur informacion despues di un dushi siman. Hulanda, por cierto, tin un dia libre awe, eh. Tweede Pinksteren na Aruba no ta celebra esaki. Dikon no? Ja, cuanto mas? Mi ta bay manda un email pa Willem. Berdad. O chat. Tweede Pinksteren awe, y pero pa nos un placer, no nos a mira, bo por sigui nos live riba YouTube. Xiomara, un feliz mainta. Feliz mainta, Ivan, un feliz mainta na abo cu ta acompaña nos tur, tur mainta. Unda cu mi bay, Ivan, mi tin cu duna danki di curason na tur esnan cu ta comparti cu nan ta wak nos tur nos edicion, nan ta cu nos. Hopi danki di curason. E coe ta yena mi cu orguyo, ta duna mi hopi mas gana di sigui traha e edishonnan akinan. Ami ku Ivan ta hasi ku amor unda nos bai, ku abo, unda ku bo ta, bo ta bisa nos bo no ta pèrdè un edishon. Well, we love you. Kere mi nos ta stima bo. Danki pa e apoyo i manera bo mes por wak riba YouTube bo por haya nos tambe. Bo por wak tur nos edishonnan, manera un rato pasá nos a kai menshoná. Si bo a pèrdè un ke otro òf bo ke wak trankilamente pa soportá na trabou, bo por a wak, nan a kita bo atenshon. Awel tur tur nos edishonnan, ora nos ta live shonnan, nos no ta grabá, nos ta live. Tur mainta tempran e nan bo ta bai wak tur nos edishonnan i parti atardi tremerdia i atrobe anochi tambe nos tin nos repetishonnan ku bo por disfruta di dje i su siguiente dia. Pero danki di kurason na tur e bunita komentarionan ku mi ta haya semper Ivan foral den fin di simana ora bo nos ta bai nos hasi kompras anto tur hende ta aserka bo bisa ku nan ta wak tur edishon anto ora nan kuminda mi nan ta kuminda ami so. Nan dus a manda saludos pa Ivan. Mi ta bisa masha bon. Danki, masha danki. Pero mi ta kòrda tur hende nan nòmber. Bèrdat, bo ta topa ku nan, bo sa. E bisa, hey, bo sa tur, tur nos ta kumindao, pero ya. Ta parti di dje. Mientras tanto, e fiebre di futbòl ta na kaminda. Falta diesshete dia mas nos tin e tremendo fiebre mundial aki. Hopi dushi mes e ta temporada. Manera ayera nos ta kòrda e ultimo. Awor ku esei te atrobe den ami. Dieshete dia, korekto. Falta dieshete mas. Anto nos ta kla. I nos ta kla pa e fiebre. Ami ta bezig siguiendo e team di futbòl, e selekshon di Kòrsou. Nan a hasi diferente raportahenan kon nan a yega ayá na Hulanda, kon nan coachnan ta bai yuda nan, train nan, prepará nan. Bo sa, aunke nan ta full getrain, full prepará, ta binti aña largu nan a wara p'e koki, nan a train p'e. Ohalá! Un dia Aruba por yega eynan. Sí, ojalá, un dia. Ojalá. Mi ta kere nos por. Pero en todo caso, nos ruman isla sí ta den y ami bo sa di mi hopi aña largo mi ta Hulanda, pero awor cu a bolto. Cu a bolto ami ta Corsou. Sorry. Ban p'e. Sí. Asina mes. Y for de rest, nos a conversa un rato cu Liberato Hoek, cu ta maneha e asunto di ambulance. Djasabra Nan ta tin un éxito completo, especialmente hopi mucha a asisti. E mayornan masha masha danki pa hiba boso yunan pa asina aki participa y haña mas informacion con henter un ambulance hinca den otro, con e trabou di e paramediconan ta cu tur eseinan. E importancia di tin mas di nos hobennan kies pa bai studia den e parti medico akinana. Vooral a nan cu ta duna e prome asistencianan. E trabou aki ta uno hopi bunita, di hopi responsabilidad, pero tambe ki bunita ta, ami ta yama nan, nan ta heroenan di Aruba, Ivan. Pasobra nan ta e prome yama na e prome situacionnan hopi biaha dificil pa duna asistencia y nan ta e heroenan cu ta scapa bida. Ke men hopi contento cu e pueblo di Aruba bay y duna nan e soporte ki nan vooral pa nos muchanan haya e inspiracion cu nan tambe ke traha dia di mañan den ambulans, un paramedic. Papiando di ambulans mesora ta bay den mente despues di un weekend un poco scur, despues di un asesinato cu a tuma lugar den e area di hotelnan di un hoben di apenas diesshete aña di edad. Lamentablemente esaki a sosode y nos por mir'el riba rednan internacional ya caba. Tin turistanan ku akinan tambe a duna nan reportahe, pasobra nan ta bisa wou nan ta bin Aruba, pasobra Aruba ta un lugar safe i nan ta topa ku e tipo di eventonan aki. Nos por keda bisa ku na nan pais tambe kosnan aki ta sosodé, pero nan no ta sper'é e sosodé ariba un isla manera Aruba. Osea loke ta indigná mi ta ku tur biaha, nos aki no ta e promé biaha Ivan, tur biaha ku tin hóbennan envolví, sea ta hinkamentu, tiramentu òf pelea, ta den área turístiko akinan nan ta kis pa hasi kon aki. Atrobe nos ta un di esunnan mas safe te ainda, te ainda den Karibe, pasobra ku tur rèspèt pa tur e otro islanan nos esun mas safe, ta p'esei tambe nan ta paga asina hopi karu pa bin Aruba. Pero nos no mester lubida cu si esaki ta locual nos ta bay haci propaganda p'e, pasobra tur esnan cu ta ta eynan e momento cu a wak, cu a sperencia e caso lamentable akinan, a graba, a saca patret, anto bo sa hopi bes bo no mester di ni un marketing bureau, ni di un touristen bureau pa haci propaganda aki, te hendenan mes ta hacié. Anto e ta un mal propaganda. Esei mi ta bisa atrobe, nos ta lamenta di curason loke a pasa. Ami ta mama, abo ta tata, Ivan. Nos no ke tende e noticianan kinan. Nos no kier wak nos yunan envolvi den con asina aki. Y asina yong e ta kibra mi curason. P'esei awe nos ta manda forsa na famianan di e hoben akinana. Pero den e caso akinan, Ivan, mi ta explica bo, ta dos famia ta sali perdi. Dos famia. Pasobra esun cu tira sigur lo ta un hoben. Nos ta bai tin Liliana djaranson awor serka nos y sigur ora bes cu esaki bai sinta su caso den corte cu e haya su aña castigo ta dos famia ta perde nan hobennan. Ta di lamenta e cos kishonan. Ta di lamenta y awe Corps Politie a saca riba su social media un bes mas cu bo falta un par di dia so pa bo entrega bo arma den e container blauw pa asina aki evita Ku abo por bai sera haya aña kastigo pasobra bo ta portador di un arma. Kende nos ta alerta bo di esaki, bai entregá e armanan si bo tin di wardá. E kone aki no ta kone di pa bo tin wardá, ta hopi peligroso i nos sa ku hopi hende a pèrdè nan bida inosentemente. Ban p'esei awe nos ta hasi un súplika na mayornan, na tur nos hóbennan, si bo ta hinká den un òf otro gèng, buska ayudo pa sali for di esaki. Si bo ta hinká den un òf otro situashon difísil, Ku ki hopi biaha peer pressure ta hunga un ròl Ivan hopi grandi, nos ta pidi bo buska ayuda. Tin hende ku por yuda bo i bo por sali fo'i di situashon akinan. Ta lamentabel loke a sosodé di bèrdat. Ku nos tur komo adulto, mayor, komo hende bo ta sinti e pèrdida innesesario akinan. Eksaktamente. Forsa un bia mas na famianan tur i e komunidat ku ta biba e forma aki ku e wikènt ta bai. E ta hopi fasioso, pero ya. El a pasa. Sí. Sin mucho mas, nos ta kla pa kuminsá. Nos invitadonan ya ta serka nos. Nos ta bai un rato pa wak kiko e tempo tin pa nos pa e dia di awe i e siman aki. Kondishon di tempo por kambia entre momento di produkshon i publikashon di e segmento aki i datonan ilustrá tur ta averahe. Fuente di informashon ta Meteo Aruba i otronan. E informashon aki ta varia riba diferente plataforma di tempo. E temperatura real awe ta di 31 grado, pero e sensashon di kalor ku nos lo sinti den oranan di mainta lat pa tardi tin un averahe di 34 grado òf mas na sierto bario di nos isla. Biento awe ta keda supla duru i lamá ta bruto. Meteo ta mantené aviso di biento duru i lamá bruto na vigor. Awe djaluna, nos isla ta nublá riba diferente nivel. Despues di introdukshon nos tin e detayenan. The Specialist, situá den Cayena Mall ta presentá Pronóstiko di Tempo. Bon dia, awe ta djaluna 25 di mei i esaki ta e pronóstiko general despues ku solo a sali awe meinta 14 minüt pasá di seis. Awe ta un otro dia di calor cu por midi 34 grado Celsius of mas na otro barionan di nos isla. Pa naturalesa biento ta supla for di area di presion halto pa un area di presion abou. E area di presion atmosferico halto ta riba Lama Atlantico y e area di presion abou cu ta registra nos forsa di biento ta den region di Colombia y Panama. Awe durante dia e forsa di biento ta varia entre 43 pa 49 kilometer pa ora i por sinti ráfaga di biento di 61 kilometer pa ora. E humedat den nos region ta mantené nos isla seko. Awe solo ta parsialmente pa basta solo entre nubianan durante kurso di e promé parti di dia. Mas lat atardi tin un chèns ku solo ta mas skèrpi i skonde atrobe tras di e nubianan te ora e baha. E margen pa un chèns di yobida ta na 27%, pero e kondishon di humedat den nos region ta stroba e desaroyo di yobida, ku ta nifiká ku nos isla lo keda seko. I solamente si naturalesa pone e kondishon desaroyá, nos por tin un yobida pasahero di poko importansia. Awe djaluna nos tin alivio di e stof di Sahara, pero e no ta dura mucho. Binticuater ora despues nos ta den gara atrobe, caminda e concentracion den aire di e stof di Sahara ta visibel. Awe nos tin un bon calidad di aire, pero mañan djamars mainta rond di nuebor, nubianan di stof lo domina y lo cambia e calidad di aire di bon pa modera, cual no ta un noticia mucho bon pa tur esnan cu ta haña diferente sintoma pa motibo di alergi. Solo ta baha awe tardi shetor en punto y esaki ta e situacion di tempo pa awe nochi y ta balido te diesdos or meianochi. Awe djaluna anochi no tin nada particular, biento ta keda supla duro, humedad den oranan di anochi ta subi un tiki compara cu den dia y nos region ta keda nubla y no ta spera yobida. Si e condicion mehora, lo tin un 26% chèns ku na sierto área di nos isla por eksperensiá un yobida pasahero. Laga nos tira un bista general riba loke nos ta spera di nos tempu pa e dianan ku ta sigui durante e siman aki. Ku esaki nos ta sera nos informashon di tempu. Pa mas informashon Meteo ta aktualisá tur informashon via nan Facebook òf nan webpage. Te n'e siguiente oportunidat. Bon siman! Facebook òf nan webpage. Te. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow! Friskies, always more to explore! Wipes and cleanser can irritate your sensitive skin. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water all-in-one. Gently cleanse, remove makeup without harsh rubbing. Soothe and hydrate. From the number one micellar brand in America, by Garnier. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.aw! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta bek den nos mainta. Danki pa ta hunto cu nos. Nos ta aprecia masha hopi mes tur mainta cu bo ta acompaña nos. Danki tambe na abo. Y nos ta bisa Papa Dios danki pa un otro dia, un bon siman. Shona, poco poco nos ta yegando na final di e luna di mei tambe, no? Wak e bon. Lunanan ta coriendo manera nan ta den maraton, shona. Ke men, awe, bisa Papa Dios danki pa un otro dia. Prome regalo cu bo ta haya di mainta, esey ta bo prome bendicion. Y laga tur cos den su man, shona. Laga tur cos. Tin ora nos tin e mal mania di overthinking cosnan, di pensa situacionnan caotico, desastroso, entonces esey ta duna nos stress. Ora bo confi'el, e laga tur cos den su man, e mes ta soluciona tur cos. Anto papiando di hendenan positivo awe mainta. Pa mi ta un honor y placer semper ora cu Carlos ta di conversa cu Maestro Carlos. Maestro, con bay cu bo? Feliz mainta. Bon dia, Xiomara, y danki pa e un otro oportunidad pa ta cerca boso pa address boso distinguido audiencia. Carlos, bo ta bay tin algo interesante pa prome biaha, segun mi bo ta haciendo esaki, pero ta bay tin prome cu loke mi nos ta bay presenta, un nochi informacion. Un nochi di informacion cu tur hende por bay. Ki dia esaki ta y pakico? E nochi informativo kinanan ta djaweps 28 di mei, shetor y mei, na Skol di Músika Rufo Wever, Vondellaan 6. Anto e tópiko ta e sertifikashon pa coachesnan di asambeo. Anto kiko esei tin ke ber ku ta ku e Stichting Asambeo fe aña pasá nan a kuminsá hasi diferente camps ku workshop rònt di Aruba diferente bia pa aña. Anto e un di e miembronan di e stichting a aserká mi bisa mi e ke pa kuminsá un un proseso pa sertifiká nan coaches. Anto el a aserká mi pa mi set up e kurso i tambe pa mi duna e kurso. Dus e e djaweps awoki ta bai ta e e nochi informativo si bo ta interesá pa vòg e kurso bo ta bin anto e ora nos ta bai papia over di curriculum kiko e partisipante por spera di mi anto kiko ami ta spera di e partisipante. I esaki e Ki momento por inscribi? Djaweps mes por haci esaki? Si, djaweps mes ta bay tin oportunidad pa bo haci bo preguntanan, schrijf in. Anto e ta un proyecto cu a wordo auspicia door di Sede Aruba y Bario Unico. Anto dus e ta e ta bay tin un curso. Anto ya, e nochi informativo nos ta bay haya sa con largo e curso ta bay ta, kiko atrobe kiko mi ta spera. Anto te anochi ey bo ta haya tur e informacion bo por schrijf in tambe. Di biaha. Si. E cuponan ta limita, Carlos? Wel, nos nos focus ta pa diescinco coaches, no? Anto e e e un di e requisitonan ta bo mester tin por lo menos un dies aña tocando asamblea of den Den brass band, sorry, e padvinders, no? Ja. Pasobra ku bo tin e tékniko, ku ku bo tin abilidat pa toka. Anto kiko mi funshon òf trabou ta bai ta, ta verfijn lokual bo ta hasiendo kaba. Dus nos e no e pekurso aki no ta en kinan bo ta bai siña toka. Bo mester tin eksperensia kaba. Si bo mester por tin eksperensia, anto dus manera e e manera un diamond in the rough, Anto e ora nos ta bai Polish. Nos ta bai polish e, pasobra mane manera ora mi ta wak carnaval mi ta wak mucha ku hopi talento, ku hopi musicalidad, pero bo ta wak ku nan ta tene sticks, wak ku unda nan ta toka riba drums, anto esei bo ta wak ku no no tin formacion adecuado, no. Anto mesun kos den ora tin e e actividadnan oficial bo ta wak e padvindersnan bisa mi ta wak nan, Ta bisa wou pasobra e musicanan aki nan tin bon tempo, nan tin nan tin hopi cos bon pero e parti tecnica. Esei nan bo tin duna. Si, esei esei mi ta esei ta e objetivo tambe pa siña e coachesnan si nan no ta lesa muziek, siña nan lesa muziek pasobra una bes bo cuminsa lesa muziek bo e e e lesamento ta e e vehiculo pa ora bo ta studia na cas no, pasobra no tur cos mester na les, bo mester na Studia na cas tambe, entonces si bo siña lesa, e ora e ta un modo di comunicacion, no? Dus e ora bo sa ki bo tin cu practica. Y e certificacion aki na manera bo a menciona di e tecnica, e postura, etcetera, detayenan conan, pasobra hende mester tin experiencia caba, pero e certificacion aki ta pasobra bo a haya e peticion di nan cu nan kier, nan mes tambe kier e certificacion aki nan, ta mira un necesidad pa nan ta certifica di loke nan ta haci? Si, e fundacion, manera bo bisa e fundacion ta hasi camps diferente bia di aña, anto na nan ke pa e campnan tin valides, no? Ku e ku ku tin un struktura, anto anto atrobe e no ta manera asambeo ta un ritmo, no? Pero e e riba e drums e e e ta e teknika, no? Dus dus e e e objetivo ta ta pa mehora asambeo pero no solamente komo asambeo, bo tin ku mehora e teknika. Dus dus e na e nanan una bes Mi mi hoop ta ku una bes e partisipantenan nan nan ta kuminsá desaroyá, nan ta kuminsá wak otro posibilidatnan pa ku e drums, otro oportunidatnan pa ku futuro por ta un un mucha ku bon teknik por bai haña un scholarship studiando na Merka. Exactly. Bo sa, dus dus tur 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 e kone e e e e long term vision, no? E lo yuda. I manera bo menshoná bo a wak kaba. Ku nos tin hopi talento, pero nan falta di e téknika. Un rato pasá bo a menshoná di chikito nan kaba, di Pathfinder kaba, ke men esaki ta e momento ideal pa siña nan, bon, bo mester tin eksperensia si, pero pa siña nan e parti di téknika, e kosnan importante, e detaye chikitonan ku nan falta. Pasobra e talento ta ei. I nos tin hopi talento tambe, Carlos. Si, tin hopi talento. Mane, mane pa bai bek un tiki, den felis memoria, Chucho Hoek, direktor di muziekschool, E hopi bia nos a kombersá over di muziekschool mester kuminsá su mesun brass band, an pero pero nos no tin lugá, no? Dus dus e e esei tambe ta den e long term vision di muziekschool pa eventualmente ora nos bai bai Kas di Kultura, kas nos nos espasio oumentá, ora nos tambe ta bai tin e e brass band di Skol di Músika Rufo Wever, eventualmente. I esei ta great, esei ta great. I esei ta un soño tambe ku ta bira realidat. Oh ya, esei esei tambe ta, pasobra komo perkushonista bo ta wak ku nos tin un, na Skol di Músika Rufo Wever nos tin un gap einan, ku ku e e e area ei no ta covered, anto pero e no ta covered no e no pasobra nos no tin e e fasilidat, anto hopi biaha e fasilidat ta afektá Kiko por wordo haci? Y esey ta importante, no? Cu no ta pa falta di talento, pasobra nos tin hopi, No tin hopi pero ta pa talento. falta di facilidad. Facil, sí. Y despues ora cu ora cu Cas di Cultura keda cla, idea ta cu boso lo lo tin es mas espacio. Sí, sí, sí. Esey ta, esey ta den e plans, pasobra e Cas di Cultura, Muziekschool, nos ta, nos ta ta ubica ahí adentro pa hopi tempo, anto, pero cu cierto limitacion di espacio. Pero den diálogo nos nos a wak e posibilidat pa expand esei ku e objetivo pa tin un espasio grandi pa koro, pa pa big band, marching band, percussion ensemble. Dus dus esei ta e vision. Pues atrobe fasilidat espasio. Ora bo ta wak manera hopi bia dignitarionan ta bisa, homber dikon na na Aruba no tin manera ku tin na Merka kikon e. Pero ora bo ta bai un high school Nan tin un kamer masha grandi mes unda unda e muchanan por train. E ta na auditorium, no? Si. No, pero esei ta pa presentashon. Si. Pero bo tin e espasio pa train pa percussion, bo tin e espasio pa train pa koro. Pasobra e e fasilidat ta ta hasiel atraktivo tambe pa pa e partisipantenan, no? Awor, mi kier pa bo invitá pueblo di Aruba un bes mas tur esnan ku ta wak. Esaki ta nan oportunidat, i un oportunidat di oro, Carlos, pasobra ta promé bia bo ta hasi esaki tambe. Si, si, si. Wèl, ku esaki, ku kamera mi tin ku wak? Esei mes, dilanti. Esun ei, ku esaki mi ke invitá tur e esunnan ku ta interesá pa mehorá nan téknika pa ku asambeo, bin Skol di Músika Rufo Wever, Vondellaan seis, djaweps awo, 28 di mei. Shete ora i mei pa nuebe or. Ania nan lo haña tur informashon pa ku e kurso aki. I una bes kaba, nan ta wòrdu sertifiká i registrá tambe. Sí, nan ta bai wòrdu, nan e e wak bo sa bo ta haña e sertifikashon ku bo a kumpli sierto kosa, no? But manera ora bo kaba universiteit, no, bo ta bai bo ta graduá, pero tambe sierto skolnan ta yama el commencement. Osea, na e kos ta kuminsá. Dus, dus e mesun kos, dus bo ta bo ta vòg e kurso, bo ta bo ami ta wak ku bo bo ta bo a kumpli ku tur e eksigensianan, pero despues bo tin ku sigui praktiká. Pasobra ami te ainda, ami tin 65 aña, ami ta praktiká mi practice pad tur dia. Ora mi ta papia ku mi alumnonan, nan sa, meneer, anto mi tin potrèt, toval mi tin potrèt di mi mes praktikando atraves di añanan, no? Anto nan ta bisa, wow, meneer ta tin hopi kabei. Osea, dus, dus e ta algo ku drummers always practice. Osea, bo tin bo practice pa. Eigenlijk, bo ta bisa, bo ta born with a talent. Anto si bo tin el den bo sanger, bo ta sinti ei tur dia bo ta praktik'é. Anto, si. Anto bo, bo tin ku sinta desaroyá e, e, e abilidatnan. Anto ya, Amba tende, mi no ta sigur no, pero e di, di tur e músikonan, e drummersnan ta esunnan ménos ku tin ku bai terapia. Pasobra nan terapia ta practice. Claro, henter ora ta practice. Awel, awor mi sa, mi tin kumpra un drum. Ta mi di bo, mi ki haya terapia kinan. Carlos, hopi danki. Xiomara. Maestro Carlos pa mi, Masha un danki. honor i placer di tin bo un bes mas den nos Mainta na Telearuba. Danki. Hopi danki, Carlos. Pa awor aki, Shona, nos ta bai pa nos psicólogo di cas i aki rato nos ta bai, nos ta bai pa Balans di Vida. biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta sigui riba e liña di reflekshonnan. Puntra bo mes ki tantu felis bo ta. Ki tantu bo tin rònt di bo ku ta ègt duna bo e kapasidat di ku bo ta sinti yen di e amor ei, di bo bida, bo felisidat. Si bo ta konosé e límitenan, e restrikshonnan di bo bida en general, kosnan ku por pasa bo, e pregunta ta lo siguiente, Na ki momento òf na ki reflekshon di bo mes ku bo ta realisá kiko ta pone bo bira felis di bèrdat? Kiko ègt ta duna bo e felisidat aki? Nos por bisa nos famia, nos por bisa e kosnan ku nos tin rònt, nos salú, tur eseinan. Pero abo eifó, pensa, kiko ta duna bo e felisidat? Shonnan, tin biaha nos no sa kiko nos kier den nos bida. Nos por tin hopi kos rònt di nos i nos ta nos ta hasi manera e stilo prokrastiná i nos kier esaki, nos kier esaki, nos ke esei, tur eseinan. Pero nos mester pone atenshon di realidat di kiko nos kier, e propósito di nos bida. E atenshon di, un ehèmpel, si mi ta papiando ku un hende un kombersashon, nan ta skucha mi, Òf, kiko ta esei esensia ei komo persona den bo mes? Hopi biaha nos ta kana, manera semper mi ta bisa, manera zòmbi, nos ta for di konekshon i nos no ta realisá òf wak kiko ta e kosnan ku realmente ta hasi nos felis. Kuminsá buska, pensa, sera bo wowo, kiko ta e kosnan ku ta duna bo felisidat i pa mi kuminsá hasi nan. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitadonan cu ta acompañando nos awe meinta. Bon bini den programa, si bo ta awo bo ta join esaki ta Nos Mainta, un bon siman. Awe ta un placer di ta akinan hunto cu dos bunita dama di Trampolin pa Trabou, pasobra nan tambe ta participando den Appeltje van Oranje. Geen appeltje om te schillen, maar Appeltje van Oranje. Bunita premio, nos ta papiando cu Isabella Tribon, cerca di mi, y di Jureen tambe ta cara conoci cerca nos, Jureen Lopez. Laga nos cuminsa cu Isabella of Jureen? Isabella prome? Si. Hopi bon. Isabella, bon bini den e programa. Appeltje van Oranje ta na porta. Y bosan ta luchando pa haña e oportunidad di por representa e bunita homenahe aki. Sí, nos a nos a nomina pa un Appeltje van Oranje. Nos ta super agradecido pa e oportunidad aki. Appeltje van Oranje ta duna fundacionnan rond di Reino Hulandes E reconocimento di tur e bon trabou cu nan ta haciendo ke men hasta si nos no yega te na final nos ta agradecido pa por wordo reconoci pa e esfuerzonan cu nos ta hinca den comunidad y pa tur e otro fundacionnan cu tambe ta nomina hunto cu nos den Caribe den full Hulanda e ta mustra algo hopi bunita Ku nan ta haya e rekonosimentu tambe di tur e esfuerso paso tin sino hopi diferente grupo vulnerabel ku tur e fundashonnan aki ta yuda i pa anos mes ta personanan ku limitashon ku nos ta yuda hinka den e merkado laboral na Aruba pero no solamente esei e ta ful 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 un un entorno asina grandi ku nos ta hinka nos mes aden vooral e tema di e aña aki ta pobresa. E trampolin pa trabou a nos ta traha pa e parti di prevention pa personanan ku limitashon pasobra mayoria di biaha tin hopi porta ku ta será i esei ta kousa ku nan no por drenta pa nan por sigui bai dilanti ariba nan mes. Anto nos ta yuda pa habri e portanan pa nan ta mas independiente. Nos por mira riba pantaya na e momento aki kon bo por hasi uso di e oportunidat pa bo vota. Klik, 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 klik riba dje pa asina ki nan e oportunidat. Laga nos bai un rato serka Jureen. Jureen, bos un, un, nos ta yega hasi programanan serka bosnan direkto, nos ta mira e trabou ku bosnan ta hasi i nos tin ku sigui bai dilanti. I sigur riba. No ta un trabou fásil, e ta un trabou ku bo tin ku tin un amor i dedikashon p'e pa bo sigui bai dilanti i boso meresé di haña un oportunidat pa ta nominá kaba ta un premio. Sí, sigur ku sí. Mi kier a duna danki pa e oportunidat ku nos por ta akinan i por papia un tiki mas di loke ku nos ta hasi komo fundashon i pa esunnan ku nos ta para p'e, ku den e kaso manera Isabel a menshoná, ta e personanan ku limitashon Ku eigenlijk ya kaba nan tin un minpunt. Ya ta un min. Si, nan tin un minpunt, tin par di nan asta for di nasimentu. Ke men nan outomátikamente ta kai den e grupo un tiki mas sensibel na e área di pobresa. E tema di e aña aki, manera el a menshoná, ta kibrando e siklo aki di di pobresa. Den kaso di Trampolin pa Trabou, nos no ta solamente tackle e problema ora ke ta sosodé, Pero nos ta hasi esaki promé, nos ta purba di evitá ku nan no ta bai kai den pobresa i en dado kaso dor ku nos tin e departamento tambe di reintegrashon na trabou, ke men nos ta haña tambe tin ora klientenan ku ta bibando den un situashon hopi deplorabel, pero ku nan por i nan tin gana di traha, ke men nos ta pone nan, nos ta pone nan bèk riba nan pia. Anto mi ta kere esei ta algu hopi importante pa den nos komunidat ku nos tin personanan kapasitá pa por guia durante e proseso aki pasobra no ta un proseso fásil. Bo ta tratando ku un persona ku kisas no a kaba un skol òf ku ya el a hañ'el den sierto burnouts ku tur esakinan anto e mester e trayekto bèk pa por funshoná optimalmente den komunidat, ku si e no hasi esaki, e ta bai kai den e siklo di pobresa. Juist. Dus, Bo tin, bo tin storianan eksitoso ku bo kier kompartí un rato ku nos? Klaro ku sí, klaro ku sí. Nos tin, mi por menshoná algu ku no solamente nos ta pidi pa kompanianan habri porta pa nos, pero nos mes na Trampolin pa Trabou komo un sentro, komo fundashon, Tambe a hire personanan ku tabata vulnerabel i ku no tabatin ningun entrada por medio dor di nan limitashon, nan a haya trabou serka nos mes na fundashon. Ke men nos tambe ta duna bèk na e parti aki soshal pa e persona ku ta bibando den un situashon basta deplorabel, pa pa menshoná e palabra, situashonnan ègt di pobresa ekstremo. Duna nan un trabou pa asina nan por bai bek riba pia. Dus nos no ta expect esaki solamente di otro personanan di comunidad, pero a nos mes como fundacion tambe ta drag bij cada un persona pa nan por bai bek riba pia. Por cierto, si abo televidente bo kier goza di mira con e trabounan cu nan ta haci, e hendenan cu ta yuda, bai MFA Paradera. Sinta un rato nan na MFA Paradera, dal un koffie, Of dal un sandwich, un pastechi, un loke sea, algo healthy. Nan tine pa bo y nan ta sirbi bo caminda cu bo ta sinta. Nos a experiencia esaki den un par di ocasion. Masha masha bunita mes bo sta haciendo esaki. Sigur cu si, y si nos por añadi tambe e ta un reality check pa hopi hende. Kico ta pasa ta, nos ta pensa cu persona cu limitacion nan mester ta cera den cas, pone un banda Of tin ora nan tin ku kara ku un label of ku un bandera. Na MFA Paradera loke ku nos kier a demostrá ta ku nan ta parti di komunidat, nan ta personanan ku tin e derecho di eksistensia, ongeacht nan limitashon, sea nasí of ku algo por a sosodé ku nan. Anto ora ku bo ta bai MFA Paradera bo ta haya un tiki di e realidat di esaki tambe, kon anan tambe por thrive den nos comunidad door di dunando nan e tools y e setting necesario pa asina nan por succes. Nos a, mi ta bisa semper, no, nunca bo no sa kico ta pasa cu bo. Abo ta bon, bo ta mira nan, bo no ta yuda nan, anto di repente algo ta pasa cu bo mes, bo a cay, bo a tropica, un accidente ata bo keda paralisa, paralitico, anto kico e ora? Anto e ora bo ta bai wak e dolor cu cada un ta sinti pa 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 bai dilanti y bo ta comprende e trabou cu bosnan ta haciendo tambe pa yuda. Mi bek cerca bo Isabella, mi ta puntra asi un tiki facioso pa bo, dicon boso merece e appeltje di oranje? Nos meresé pasobra sin fundashonnan manera Trampolin pa Trabou e grupo vulnerabel aki no lo tin e e bridge ku nan mester pa por sigui bai dilanti. Nos ta yuda di komienso kaba, nan ta bin serka nos, nos ta yuda nan. mehorá nan mes, mehorá nan abilidatnan, nos ta keda bai ku nan, nos ta duna nan oportunidat pa stage, despues di esei nos ta yuda nan ku trabou, pero asta ora nan haya trabou tambe nos ta purba di Pone nos mes i pensa bon si e trabou aki ta bon pa nan. Nos no ta djis pone nan den un trabou i ya nos ta lubida riba nan. Nos ta sigui kana ku nan. Si un momento nan pèrdè e trabou ei, nan ta bin seka nos bèk, nos ta sigui yuda nan pa nan sigui bai dilanti. Ke mei no ta djis nan ta bin seka nos, nan ta stòp i nos ta lubida riba nan. Nos semper ta sigui kana ban di nan, ban di nan i purba di haya e oportunidat ku ta pas pa anan. Nos ta achter bai kada kliente ku ta bin seka nos, nos ta papia ku nan, nos ta kana bandi nan i nos ta make sure ku nan end up den un lugá ku nan por floresé aden. Ya, hopi bunito mes esei naturalmente. Appeltje van Oranje no ta djis solamente un trofeo, modo di bisa, pero e ta un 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 fondo di plaka ku ta bin destiná pa e organisashon por sigui traha kuné. Korekto. Si si mi por añadí tambe, e premio di Appeltje van Oranje Ta claro e eer cu bo ta wordo reconoci door di Koninkrijk, pero e tin un balor financiero cu pa nos tambe ta hopi importante. Trampolin pa Trabou ta un self-sustained foundation in het geheel practicamente, dus nos ta traha hopi duro pa asina nos por haya fondo constantemente pa por sostene nos operations. Actualmente nos ta conta cu dos shop Job coach ku ta kapasitá den guia i hasi henter e trayekto di persona ku limitashon i esaki tambe pa nos por keda sostené esakinan konhuntamente ku nos dos activiteitenbegeleider i henter e operations kompleto. Dus un sosten finansiero pa nos tambe ta hopi importante konhuntamente ku tur e otro esfuersonan ku nos ta hasi. Pasobra di nos mes nos tambe ta, nos tin nos cafetaria, nos tin nos nos kitchen, kitchen operations, dus nos ta purba tòg wèl konstantemente pa por apliká pa fondonan pa asina por mantené e mishon aki keda sirkulá. Pas. Generalmente riba Aruba nos nos por hasi donashon na boso? Sigur ku si. Tin un forma pa hasi esaki pasá e siman aki òf e luna aki mi ke duna algo? Me mas ku meegenomen, tin hende ku ta yega actually na One of a Kind Cafe, nan ta duna sea nan donashon den cash, tin algun di nan ku ta hasi transfers tur luna, dus nos tin e informashon aki por contact si ta bedrijfnan, si ta kompanianan, please do so, mi tin Isabella Trimon ku ta koordiná henter nos prosesonan di sponsorships, di donating programs. Si esunnan ku tambe kier sa mas over di nos situashon, nos bukinan ta habrí pasobra e ta e ta ku hopi amor nos ta traha pa ku esaki. Bos tin boso página tambe, no? Korekto. Nos tin aktualmente nos página di Facebook ta esun ku ta mas updated, ku ta Trampolin pa Trabou. Nos tin un website pero dor ku nos ta transicionando pa un otro plataforma, dus dor di esei tòg wel mi ta rekomendá pa pa komuniká ku nos riba nos Facebook page i enan bo ta keda updated. Kla, si bo bai riba e Facebook i tambe bo por haña e link pa drenta Appeltje van Oranje. Korekto, bo ta bai haña e link riba, bo ta bai haña mas informashon kon pa kontak nos i e parti mas importante pa yuda nos ku donashon, pasobra nan ta mas ku wèlkòm. Sigur ku si. Ki dia ta e ultimo dia pa hasi esaki na Sba Isla? Dia bintishete ta e ultimo dia. Dia bintishete? Si. Ta djis aki? Esei ta duna nos dos dia, segun mi ocho ora i algun minuut. Si, pasobra tin un timer, no? Si, tin un timer i no dor ku e ta na Hulanda ke men nos ta trahando ku e orario di Hulanda. Ke men e cut off time ta e orario hulandes, dus mi ke enkurashá kada un si bo no a vota ainda òf bo a tende over di esaki, Duna nos un voto. En dado caso nos mester bisa tambe cu tin otro tin otro fundacionnan di Aruba participando. Haci esaki, bo sa, e ta e ta importante pa nos den Caribe tambe tin un representacion den e parti di Reino. Riba pantaya bo ta mira na e momento aki parti di esaki, Appeltje van Oranje, naturalmente p'e fondo Stichting Trampolin pa Trabou y tin e oranje, oranje, dale dale acerca rond di dje na una, unda bo tin cu vota? Eynan. Einan bo tin ku primi pa asina ki bo vota, anto masha fásil esaki ta bai rápido, un kuestionario chikito i bo ta kla. E ta bai hopi lihé, mi ke djis tene kuenta si ku dor ku bo ta bai haña un bevestigings-email, dus un email kaminda ku bo tin ku konfirmá bo voto. Ku ta abo. Chèk esaki, chèk bo junk i bo spam mail pa motibu ku. E ta hopi, e ta yega hopi serka nos ku hendenan ta bisa ku e ta bai den nan junk folder òf nan spam folder, dus double check esaki Sí, tambe. double check, pasobra mientras tanto bo no konfirmá esei, bo voto E no voto ta no ta konta. válido, E korekto. no ta válido. Sí. Well, Isabella, ke bisa algo mas? Mi kier a duna danki pa tur e personanan ku a vota pa nos kaba, nos ta apresi'é sumamente hopi i pa tur e personanan ku ta pensando di voto mi ke puntra si boso lo por please duna nos un man pa nos yega na Hulanda i pa nos por haya e oportunidat aki pa representá e personanan ku limitashon ku nos ta traha p'e. Exactamente. No, sigur un danki, danki na tur persona manera el a menciona caba cu ta sostene nos, cu tambe ta share, cu ta manda yen di hende e linksnan aki, please e ta e ta echt di curason y teniendo cuenta cu nos tawata binnen e shennan, ke men ora cu nos a aplica pa cu esaki nos tawata den e shen, despues nos a wordo selecta den e cincuenta I di e sinkuenta aki, di e sinkuenta contendersnan aki, nos tin nuebe di Caribe. Nuebe di Caribe. Nuebe di Caribe, dus anto di esunnan aki di Caribe, Aruba tin tres social initiatives cu ta participando, pasobra nos tur ta trahando cu alma y curason pa personanan vulnerabel den nos comunidad. Masha masha bunita mes. Hey, Danki hopi na bo. danki pa wak boso trobe y Sigur. sigui cu e bunita trabou cu boso ta haciendo. Hopi danki. Nos ta bai continua cu mucho mas, nos ta bai den un pausa cortico, nos tin diferente di nos invitadonan ya ta acerca nos, nos ta mira Chayo ta kinan sinta, Honey Pot tin un tremendo videoclip, e ta na camino aki rato, nos ta mira tambe nos amigonan di Cuido pa Cacho, Sterilisacion tambe ta andando, y nos amigonan di Fun Miles, y asina nos tin hopi mas ainda pa comparti cu bo awe meinta. Ora nos ta bek ku bo. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Esa! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na e mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester i ku e oportunidat pa gana 10,000 florin. Bishitá nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un eksperensia superior. Término i kondishonnan ta aplikabel. I nos ta bek den nos mainta. Danki pa kompañá nos. Abo tambe ku ta wak nos, no lubidá nos repetishonnan i naturalmente riba YouTube uno bo por wak tur tur nos edishonnan trankilamente ora ku bo ke na momento ku abo ta deseá. No lubidá tambe ku bo por kontak nos semper bai tambe na sinku ocho 5000 kaminda bo por tuma kontakto ku mi persona, ku Alison, ku Ivan. Nan ta duna bo nos number. I si ta paso bo ke ta nos partnersnan, nos tin djeshete aña den aire, abo tambe por ta un di nos partnersnan pa asina aki hasi bo negoshi mas produktivo, mas efisiente i atrobe e idea ta pa nos tur huntu yega e meta di éksito. Anto p'esei anos den nos mainta nos ta yuda bo logra bo metanan. Yama tambe meu number 585 1000 kaminda abo tambe por haya informashon pa nos departamento di sales. Pa awor aki pa mi ta un honor i plaser di tin Zoe in the house, Fundashon Luna kaminda bosonan sa ku mi kurason ta ku nos maskotanan, nos bestianan, vooral esnan riba kaya i vooral esnan ku nos por reskatá, adoptá, einan bo ta haya mi kurason. Anto Zoe, awe mainta mi ta kontentu ku bo t'ei, pasobra nos ta bai tin bon kampaña un bes mas. Un bes mas. Bon dia, bon dia. Felis djaluna. Danki pa e invitashon un bes mas. Sí, nos tin un kampaña biniendo den yüni. Dia 14 te, no sé, djaluna te e djabièrnè. Nos ta bai pariba. Nos ta pa pariba i brùg. Tin dos kampaña andando simultáneamente. Un ta pa bou di brùg ku ta un otro fundashon, Saita Awa, i Luna Foundation ku dos otro fundashon ta bin pariba. Konta mi kiko e kampaña aki ta. Pa operá maskota, dus pushi kachó. E bedoeling ta pa bo trese nan, e lo ta na Graaf van Zinzendorp. E skol ta será, pero nan ta habiele pa nos. E bedoeling ta pa bo trese bo maskota di ocho or te kuater or nos ta operá. Si bo no por tresele, bo tin, bo lo haña un numer, tin un numer ku bo por yama òf por WhatsApp, nan ta bin busk'é na bo kas. E bedoeling ta pa nos tin ménos riba kaya, pasobra e problema ta kuminsá den kurá. I nan ta bisa, sí, tin tantu riba kaya. Sí, esun nan riba kaya ta pasobra doño a tira nan riba kaya. Òf nan haña halá i puppies, nan no sa ki pasa ku nan, tup habri kurá, benta nan den otro bario. Nos ke stòp esei, dus nos por kuminsá the root of the problem, ku ta den kurá di kas. Yes, i nan e problema ta sinta hopi biaha pasobra hendenan, manera nos a menshoná, no kier tende di e palabra operá. No. Vooral nos papia kinan di e machonan. Manera Tefi nan, no, i bo na operá, pero e machonan no, nunka no hasi esei. No, no mishi ku nan. Anto e nan, e nos problema ta paso bo ta bo ta atendé ku un problema di un banda, pero e otro ta keda mesun kos. Anto actually ora nos no ta yega ningun kaminda leu. Nos no tin oplossing. Tur dos mester wòrdu operá. E macho ta causa mas problema cu e tefi. So un macho por drenta bo bario anto e por dek ta cuanto tefi por dek den un dia. Un tefi ta un un bia so. Opera tur dos. Nan ta bisa si pero ora bo opera nan nan ta cambia. E nan ta cambia di manera cu nan no ta subi caya mas. Bo opera bo macho cua tefi cu pasa dilanti bo cura e no ta worry. E ta mas relax. E no ta pone bira suf. Nan bisa si pero e ora e ta brabo mas. Ki mishi bo ku kachó brabo den bo kura si bo tin bo yunan? E mester protehá bo. Bo duna nan amor, nan ta protehá bo. Bo no mester pone nan bira brabo. No. Si un kachó stima bo, e stima bo, e lo protehá bo. Klaro, e na momento ku e ta wak bo tin peliger, e ta e ta protehá bo. Bo no mester ser brabo. I atrobe e dia di mañan bo ta ser brabo pa ora e mordé bo, bo ke bo no kere mas. Anto e ora abo ke tira riba kaya, e ora bo ke pa fundashonnan bin busk'é, esei no ta bedoeling. I by the way, e kachó manera bo a bisa mil biaha awe, E no ta bo alarm system. E ta bo mascota, e ta un miembro di famia. Si bo a busca e cacho pa e ta bo sistema di alarma, bo ta hopi robes bezig. Pasobra e ta suppose di tin amor y no binticuatro shete den higra di solo mará of den un haula hinká of den un curá cu e no tin ni un schaduw una p'e bai, vooral den e dianan aki, por cierto, cu ta extra calor. Anto bo tin e pobre bestia ta traha pa bo como bo security system. Esey no ta bedoeling. Cumpra un sistema di alarma. Sobi pa locual ke ta campaña ora nan ta core paralel, no ma un ta pabou di brug, un ta pariba di brug. Anto esun pabou, esey ta di Miguel, no? Esey ta unda Miguel ta traha, esey ta awa. Anan ta pabou di brug na Tanki Leendert. Anan ta bay ta na Tanki Leendert. Si. Pero nan tambe ta kore kore rònt. Si bo mester pa nan yuda bo, pa nan bin bo kas buska bo kachó paso bo no ke hink'é den bo outo fini, Kachó bo por. so, no? Kachó i pushi, Ok, tur dos. ok. Kachó i pushi. Nan tin e trampanan, nos tambe tin nan. Si bo tin pushi, pasobra awendia bo tin mas puchi ku pushi ku kachó. Bo tin kuranan ku tin mane un 30 pushi. Ora bo puntra nan kuantu bo tin, si un tres, kuater. Ora bo drenta ta plamá ku pushi. Tell Nos me tin e about it. nos tin e haulanan pa nos Pone anto gara nan, opera nan, trece nan bek Nan pa ta bo. bin bek, shona. Esei tambe otro Nan cos, ta no? bin bek. No pensa cu paso nan a bay opera nan, nan ta keda cu nan. Esei no ta bedoeling. Esei no ta bedoeling. Cora, nan ta opera, trece nan bek. Ba esnan cu ta mane ami, mi tin hopi pushi na cas, ta paso mi ta duna nan cuminda, nan ta di mondi, mi no ta laga e bes a muri hamber, pero nan mester worde opera. Anto si abo no por touch nan, bo coy nan, a nan sa, boso tin estrategia manera con pa coy nan. Nos tin nos haulanan. I tambe nos ta yudando un par riba kaya tambe. E e goal di nos ta, nos no ta operá esunnan riba kaya si no tin hende pa wak pa nan. Pasobra nan mester un aftercare. Bo operá nan, nan mester haña medikamento pa doló, nan mester haña algu pa nan no haña ontsteking. Si nan ta riba kaya i no tin hende pa wak pa nan, mi no ta mishi ku nan. Dus si bo tin bo bo bario i bo sa tin halai kachó koriendo rònt, bo ta kriando nan, bo ta laga nos sa. Nos ta bin, nos ta operá nan pa nan no keda multipliká, pero bo ta duna nan nan remedi despues. Nan mester di dje. Mester di un hende ku ta zòrg pa nan pa e aftercare. Mi no ta operá kachó òf pushi pa nan subi kaya anto muri. No, esei tampoko. Nos no ta hasi krueldat ei. No. Awor, esnan ku ta, por sierto, mi ta bolbe menshoná i mi ta bolbe bai hasi bo e pregunta kinan. E ta por nada e ora Zoe? Por nada. Mester probechá e siman ei tur hende ku bo ta bisa ai pero mi tin muchu sèmpel p'e. This is your moment. Por nada gratis, por nada. No bin ku excuse mas shona. Abo, loke Zoe bolbe menshoná, abo me no por handle kuné, bo no por tresele, ni e kachó ni e pushi, duna e adrès, por geef door. Ta bai tin numbernan ku nan por yama? Sí, nos ta bai promote kuminsando otro siman, tin number ku nan por whatsapp. E ta un community issue, nos nos tin ku pake an asina. Si bo tin un kachó, bo tin e mará na, pasobra loke nos ta wak Den e kalor ku bo a kabi bisa, nos ta haña tantu Melanie kachónan ku kadena na nan nèk, kadenanan diki, den solo, niun kas, niun awa, nada. Nos ta yuda bo ku esei. Mi por kambia bo mentalidat, pero mi por mustra bo kon e por bai mihó. Nos ta traha kasitanan tambe. E dia ei tin karpinté ku ta trahando kasitanan. Nos lo tin bakinan, nos lo tin tie-outs pa stòp di usa e kadenanan diki rònt di bo chochi su No por. nèk. I bo sa ku No ora e por. kachó, si e kachó, por ehèmpel, ta rèk hopi na e kadena, mi ta duna boso un advis, wak e bon. Pasobra ku tempu e ta krea herida, anto e herida ta bai krese over di e kadena. Te ora e ta hasi bestia hopi doló i nan mester oper'é. Bon por yega rank'el pasobra el a grui, e kadena a, e kuero a krese over di e kadena. Esei ta un krueldat, shona. No por buska un kadena i no tin un banchi. E banchi ei bo ta pega e kadena. Pero ora bo bisié, e ta bai krese over di, esei ta krea herida. Ja. Ante ku ki ta pika. Esei nos ta wak hopi. Nos tin un awo ku e e e hak di e kadena ta den su nek. No por. Nan ta sinti doló tambe. Esei ta loke hopi di nos hende no ta komprondé. Nan ta sinti doló tambe. No ta di plastic nan ta traha, e bestianan aki ta sinti shona. Meskos ku abo ta sinti, nan ta sinti. No hasi krueldat ku bestia. Ban stòp esei tambe shona. Mi ta wak hopi krueldat tur dia. Anto e kos ei no ta bon. No ta bon pa nos isla, no ta bon, e ta ilustrá ki tipo di hende nos ta. E no ta bon pa bo tampoko, so mañan kere mi. Tur loke ta kreashon di Papa Dios, ami si tin e fiel kreensia ku bo hasi malu na su kreashon, malu ta bin bèk pa bo. So, rapidamente, e number ku nan por yama awor aki pa mas informashon? 563 6567. No yama, WhatsApp. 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 I no rabia ora mi no kontestá di biaha. Pasobra nos ta riba tereno, nos ta trahando. Kòrda ta Luna Foundation, nos tin nos tereno ku doshen bestia, dus nos ta ayriba trahando. Someday, somewhere in the day mi lo kontestá. So ta un hende so ta kontestando e WhatsApp ku ta ami. I kere mi, ora ku bo kier kritiká, bisti e sapato di Zoe, anto bai traha manera e den kunuku henter dia den higer di solo, ku tur e bestianan ku tin edena. Anto despues riba dje bo tin ku bai atendé asistensia, emergensia, anto e no ta fásil shon. Ke men dun'el un chans e ta kontestá bo, pero manera bo sa ta un hende e ta, no ta pulpo tampoko. Zoe hopi hopi danki i e siguiente siman bo ta tende mas di Fundashon Luna, Fundashon Awa, di Miguel tambe pa asina nan motivá bo ban hasi un diferensia shon. Ban stòp un tipo di krueldat adishonal ta ora bo ta neglishá bo maskota. I si e no ta di bo mes, bo ta dun'el e awa, e ta den bo kurá, tambe konsider'é un tipo di negligensia. Bo por ta hasi algu bon, pero di otro banda ke ta keda brui asina aki, ke ta keda haya tantu yu asina aki, tambe ta un otro tipo di negligensia. I e biaha aki, ful un siman largu, e ta gratis. Hopi danki Zoe, pa awor aki e bon konseho. Aki rato nos ta bèk, nos tin muchu mas pa bo. Welcome un biaha. bia mas na nos sekshon di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching, sintuá akinan na Dakota Shopping Paradise. Awe mi ta bai hasi un workout ku boso, pasobra hopi a puntra mi, Ey Rosetna, mi ke hasi diki Taibo, pero mi por para muchu hopi riba mi pia, bo sa e lomo ta diki fastioso, etcetera, etcetera. Pero no ta nada. Mi tin un workout special pa bo ku bo ta na kas, bo ta sinta, bo no por para, no worries. Loke bo por hasi ta, si bo tin par di handschoen, bo sa bo ta bisti nan djis pa bo hinka bo un tiki den e mode. Bo sa kon? Ku e nos ta bai hasi un tiki Tae Bo. Ready? Ok, ban kuné, nos ta ban march. On the spot. Bo ta bai pone bo muziek, un tiki beat, bo sa kon? And we gonna have fun. Ban kuné. Uno, dos, tres, kuatro, sinku, seis, shete, ocho. Ban. Nos ta warming up. Importantísimo. Ora ku bo ta bai hasi un workout pa bo warm up promé, kalentá e kurpa, bo mester sa. Pa evitá ku nos ta hasi nos bes daño, yes? Ok. Nos ta ban kuminsá ku e punches. Uno, dos, tres. Awor bo ta punch dilanti. Importante, sinta règt, pechu ariba i bo ta bai punch dilanti. Hopi bon. Uno, i dos, i tres, i kuatro. Nami kuatro mas. Come on, kuatro. Hopi bon. Tres, dos, i uno. Nos ta sigui march. Ok, nos ta ban hasi e di dos. Nos ta ban hasi un hook. Yes? Bo ta ban e dal e persona ku un elleboog, ah? Bo ta ready? Ban p'e. Five, six, seven and we go. Uno, dos, tres, cuatro. Yes, ban kuné. Very good. Five, six, seven, ban bek n'e punches, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, awor hook, uno, dos, tres, y bo mag wak rabia tambe, no ta nada, hinca bo mes den e scene, ok, punch it out, nos a bolbe ripiti, cinco, seis, shete, awor hook, come on, hopi bon. Five, six, seven, nos ta bai march, ba. Great job. Unda e smilenan ta? Eso. Ok, ki nos ta bai hasi awor? E pia. Yes, bo ta bai kemanan ariba, bo ta bai uno, dos, tres e pia ariba, bai. Uno, dos, eso. Tres, come on. Cuatro, cu forsa. Cinco, seis, shete, ocho. Otro banda. Awor si e pia bo sa un tiki fastioso, bo no por his'é muchu halto, no ta nada. Djis un tiki mes ta yuda. Yes? Importante pa bo sinta recht, yes? Pechu ariba y trek e man bo direccion. Hopi bon. Great job. Ey, wak con nos haci un workout ey? Easy, easy. Nada complica. Super, super. Ok, laga nos hala rosea den y exhale out. Great job. One more time. Y laga e mannan bay. Great job. Un aplauso pa boso tur. Hopi bon. Sigui sintonisa nos y nos ta topa otro next time. Danki Rosetna y nos ta on pa continua cu nos invitadonan awe. Manera cu nos a bisa caba, nos tin Honey Pot den cas cu su legendario Chayo, Chayo Tromp. Y el a bin cu un bunita dama cu bo a caba di conoce tambe, Virginia, Virginia Rasmijn. Hi Virginia, bon dia. Hi, bon dia, bon dia. Nice, nice, nice. Chayo, Abo, ta peit kora mester habri pa abo. Ey, danki pa Hopi nice, hopi danki nice. pa oportunidad. Contento di tey bek seca boso den boso programa Nos Mainta. Nos ta bin combersa riba boso cancion Like You Never Loved Before. Bunita presentacion, mi a wak e videoclip aki, mi a encanta. Y mas ainda. Pa mi sorpresa m'a topa un di nos starnan di noticia, Angie, ta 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 hunga como actor hunto cu un caballero cu si si mi no sa su nomber. Pero en todo caso a a a yuda bo comprende e cancion. Chayo nos cuminsa cu bo rato. Well, corecto. Pone e microfoon si. Corecto, nos tin un cancion nobo nobo, Like You Never Loved Before, featuring Jin, cu ta un artista cu nos conoce basta tempo caba, e ta bin wak nos shownan y nos ta lag'e canta here and there, bo sa, cierto canticanan y semper e fansnan ta puntra, ey, ki dia ta bay tin un cancion cu un cantante femenino? Nan ke skucha esei kon e ta bai ta den Honey Pot, semper e kos a keda den pipeline i i semper mi ta pensa ken e lo bira of kon luga e Virginia semper ta bin support ons shownan ke koni, anto e nana lo bira prome riba lista bo mane. Dus asina nos a bin durante nos grabashonnan nos a den un cafe toevallig nos a para na Old Dutch e ta tokando einan i ora nos bis'e wak si bo kier ta parti di kantika Awo tin chance pasobra djaluna e producer ta bai bek Hulanda y e ta bira un rap. Dus e ora asina el a el a bin e mesun dia y nos a m'a bai cas di di Old Dutch m'a arma e e e base di e cantica. Despues ora el a yega e tambe cuminsa scribi su lyrics nan, su chorus line y ami scuchando su voz asina bai na adapta Con e cantica tin cu bira, con mi stem lo pas cu DJ, tur eseynan. Dus ta full un cos. Laga nos tene di di Jen, Virginia Jen, nomber artistico. Ken ta Jen? Si, mi mi a lanta, mi a nace na Holanda y mi mama ta Mericana y mi tata ta Holandes. Dus ya, dus mi a topa mi mi casá na na Holanda. E ta Arubiano, p'esei mi t'ei. Mi ta mi tin hopi suerte pa pa biba na Aruba. Hasi kiko mi kier. Si. Y ya, cantamento, toca guitara na cas, mi mi ta scribi mi mesun canticanan tambe. Desde mi tabata un mucha. Ya, musica ta mi pasion. Con con bo ta sinti e quimica awor aki formando parti ke ke cancion aki den Honey Pot? Dus ya, esey ta hopi special pa mi pasobra mi a echt, mi tabata echt un fan mas di binti aña di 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 Honey Pot. Ya, Chayo, Chayo ta, ya, e ta un gewoon un tremendo musico. Dus ya. Ja, het es, e ta echt un un soño a bira realidad, no? Pa, ja. Pa nos por sigui kombersá, nos ta bon pa nos por kompartí e e produkshon aki pa nos gosa di dje i i wak e bon. Mi ta sigur boso ta topa mas hende konosí ku ta forma parti di e bunita produkshon aki kan presentá kanti nos beach, segun mi ta na Arashi, Arashi no, korekto? Sí, sí. Ban wak esaki, e bunita presentashon, e kanshon nobo aki di Honey Pot. Ban wak e. Baby, what's your story? I know there is something on your mind. I know it ain't easy feeling what you're feeling every time. I'm pretty sure sometimes you can just walk away, stuck in the moment, reminiscing about yesterday. Can't stop all this feeling from flowing. You can't stop all them stars from shining. And then again, there's a meaning for everything. Don't know what tomorrow is gonna bring. One step at a time, my darling. Promise yourself you never stop believing. Hold me like you never held me before. Love me like you never loved before. Say we can be together. Baby, I can see it in your eyes. Got lost in a moment, and now you always from feeling like this. And it don't matter when it's loving that you need it. One love, one blood, one destiny. One step at a time, pretty woman. Promise yourself it never stop believing. Hold me like you never had me before. Love me like you never loved before. I'm pretty sure sometimes you can just walk away. Stuck in the moment, reminiscing about yesterday. Can't stop all this feeling from flowing. You can't stop all them stars from shining. One love, one blood, one destiny. One step at a time, pretty woman. Promise yourself it never stop believing. Hold me like you never held me before. Love me like you never loved before. Like you never held me before. Love me like you never loved before. Hopi bunita mes, Honey Pot, Jin, you did it. I did, I made it. You made it happen. Videoclip estilo cinematico cu ta algo ta e manera profesional cu ta tumando lugar. Bo mes no por a kere e resultado aki, Chayo? Well, sigur cu si. Mi ta hopi contento cu e quality tambe di e footage y tambe e spot cu nos a usa. Un hende nunca a use of pensa di dje. Toevallig tres dia prome mi ta cu mi yu muhe ban busca spot. Busca Nos spot. ta busca diferente spot tin cu no por pasobra Pero semper ba ba haciel e beach. Si, si, si. Why? Semper Honey Pot, ya, nos ta ta, ami tempo na yami ta surf. Nos grupo di surfer nos a lanta e band. Dus e band semper ta ta beach vibes. De sunset ta ta nos cos, being at the beach. Y semper nos ta promote esey. Y bo ta scuche den muziek tambe un tiki, reggae, style beach. Y nos ta promote Aruba, dus tur loke nos invest ta pa promote promote Aruba y nos beachnan. Bo sa tin yen turista sali den e clip cu nan ta ta gewoon sinta na banda, nan a gewoon join, nan a traha un trein y nan ta core ke cone ta. Y no ta dao tabata palabra. Nada palabra y nan a bula den. That's the perfect moment. M'a busca model pero na beach a tin halai model beach nan me a bin aden el a bira un magical moment a manera bo bisa wor e golden hour. Golden hour. Nos no usa na yun special effect lights ta ta gewoon e perfect moment di seis or. Ya, pero bo tin ku kohe tur e shots an trae otro. Ya. Pa bo logra Paso haya. e shots ei bo no ta haña na. E No. lus ei bo no ta haña Tur bek. korta. Anto Tur esei rato tabata. Jim ke men, ey, mi mester lip gloss, mi ta wara wara. No time. E sun is not waiting for us. So, bo ta Exactamente. wara. Ya, e ta pura mi semper no. Ban, ban. Ay, no. Pone, pone. Jim, abo Ami tin ta bo. muhe, no? Bo tin bo mesun banda, bo tin bo mesun banda Si. como comprende awor Kiko nan a pensa di e produccion awor ki mirando? Ja, un par, un di musicians ta den e clip tambe, mi a puntra nan pa pa bin den e clip, pero ja, nan nan ta hopi contento pa mi, dus ja, ta special. Biniendo bek riba e cancion mes, su mensahe, kiko bo sta spera awor ki DJ? Wel, sigur cu si, The World Needs Love, e ta un love song, e ta un island vibes, nos ta bay promote afo tambe den exterior. Ya, e ta parti di un album nobo di Honey Pot, yama Straight Out The Caribbean. Nos tin tur kantika grabá kaba, pero nos ta bezig ta release nan un pa un. Dus awor yega turno di esaki. Ya, e plan ta pa sigui promote mas den exterior e biaha aki. P'esei tur e konan aki, no? Clip, Aruba, dus. Nos ta neem alles mee. Pero e e e estilo aki, e vibe aki ta un vibe ku ta prome biaha mi ta tende di bosonan. E ta un reggae vibe, ya reggae tin hopi tipo di reggae no, bo tin hopi tipo di reggae, esaki ta just un un tipo mas mas Caribbean style. Esaki ta boso identidad to? Si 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 reggae, si. Nos tin nos kosnan hinká den, sigur ku si. Ya, e ta bai bin riba e album i nos ta bai tin presentashonnan ku Djen tambe. Dus tur e fans no ta riba e clip so, dus ora nos ta live yega na e showsnan, Djen ta lòs par di kantika i esaki tambe tin mes. Televidente keda pendiente, ya nos ta kombersando pa di shen biaha mi ta kere ku nos lo por tin Honey Pot. Mi ta komprendé e difísil ta tur ta tra hendenan ku ta traha tin ku haña hopi koperashon di trabou tambe pa nan por sali, pero nos ta planeando algo ku nos bai tin Honey Pot den e programa aki pa bosonan. Hopi hopi nice. Jin, hopi danki, kontento di a konosé bo tambe i anytime hunto ku bo banda if you want you can be live serka nos akinan tambe I'll take that den e offer. programa Okay. aki. Thank you. Thank you no. Bo kier bisa algo mas pa nos sera? Naturalmente pa un danki pa nos hende. Danki pa e invitashon, danki pa tin nos e oportunidat pa nos por promote nos videoclip. Danki na tur e fansnan, 30 aña di Honey Pot selebrando e aña aki. Dus danki pa tur e support, tur e lugarnan ku ta book nos semper i e ta bo mes sa nos mes ta cover tur e kostenan pa promote nos muzik i tambe Aruba. Dus danki tur hende, tin hopi mas sorpresa na kaminda. Sigur sigur i bo mes sa esnan ku konosé nos mainta Alan ku tambe toka su so aki ta su ruman homber i Alan ta hopi nice tambe den su trabou. Si si Alan ta e mi ruman net un aña i mei mas grandi ku Un aña i mei mas grandi ku bo. Bo mucha tambe. Bo mucha pero nos tur ta den e muzik. Hopi bon, bunito, un famia musikal. Chin, thank you so much. Masha danki. Nos ta bai den un break i nos ta back ku e siguiente invitado. Hello, mi nomber ta Alicia Boekhout y mi kier invita bo na mi podcast Mente Consciente. E podcast aki ta uno dedica pa e bienestar di nos comunidad, papiando riba un topico cu hopi biaha nos ta sconde, pero un topico cu ta afecta nos tur. Keda pendiente pa Mente Consciente. Ban renobá nos energia ku tur e toolsnan di Aruba Incense. Tur lokual bo ta deseá bo ta haña akinan na Aruba Incense. Ku nos aramban tambe di protekshon bo ta haña akinan nos Green Aventurina pa habri lokual ta bo kaminda, nos Selenite pa konekshon angelikal, nos Rose Quartz pa amor propio y nos cornalina pa semper evoluciona. Nos ta invita bo pa bo sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram y TikTok, Aruba Incense, Curaçao Incense y Barcelona Incense. Nos horario di atencion ta di nuebe or di meinta pa shete or di anochi non-stop, di djaluna pa djasabra y djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Arubinsens ta warda bo. Y nos ta bek den nos mainta. Danki pa ta hunto cu nos. Asina agradecido na abo tambe cu semper ta acompaña nos. Hopi, hopi, pero hopi danki. Anto awe mainta bo ta wak reforsa, mi ta reforsa pa damanan poderoso. Damanan cu a bini awe cu campañanan poderoso. ku awe nos ta habri e djaluna e siman ku notisianan positivo. Bo ta wak? Awor e nos a papia, no? Reina di Toyota t'ei, Reina di Van Miles t'ei i Reina di Liansons t'ei. Anto nan tin un motibu pakiko nan tres ta huntu. Felis mainta, danki pa kompañá mi i atrobe konta nos pasobra ora bo sta seka mi, mi sa ta kos bon so bo tin. Marlene, abo awe ta na burt. Felis mainta, si nos t'ei atrobe ku otro gran kampaña. E biaha aki ta nos kampaña di World Cup, di Mundial, ku ta Score for Fun, ku Ling Sons Food Market i tambe nos tin nos partnersnan di mes ku ta Fun Miles, nos tin Toyota, nos tin otro partners tambe ku ta Enya, e gasoline stationsnan ku ta Paradera, Curacabai i Citgo Palm Beach i tambe Kooiman. I e kampaña aki ta basikamente nos tin premionan hopi grandi ku ta e premio grandi e premio mayor ta un Toyota Agya nobo nobo ku bo por gana i pa partisipá ta sumamente fásil esaki ku 25 florin kaba bo sa ku bo ta partisipá i nos tin p'esei tambe Funmiles awe ku nos ku ta bai splika eksaktamente Kon bo ta kon bo por partisipá pa e kampaña aki? Pasobra uno, bo mester tin e Fun Miles di mes app pa bo por partisipá. I manera nos a bisa tambe ku 25 florin kaba so usando bo Fun Miles bo ta partisipá pa esaki. Ami ta hopi interesá konta mi ke mi ta hasi so mi tin hopi 25 den outo konta mi. Bon siman Xiomara. Manera semper nos ta bisa pa partisipá ta hopi fásil. Na promé lugá bo mester ta miembro di Fun Miles i bo mester tin e app di Fun Miles. E ta fásil. Ora bo habri e app bo ta wak e banner di Score for Fun. Bo ta klik riba esaki. Kon bo ta bai kolektá bo stèmpelnan? Pasobra e ta un meganismo ku bo mester kolektá stèmpelnan digital. Bo ta shòp na e main partnersnan i pa kada 25 florin bo ta haya un stèmpel. Yena ocho, anto asina bo ta haya garantisá ba bisa un premio. Esaki ta den un forma di un voucher, e por ta descuento, bonus miles, nos tin weekend stay, premionan tin mas grandi y mucho mucho mas. Pero fuera di esey, cu bo ta haya un voucher, bo ta haya un ticket, un digital digital ticket. Esey ta bay automaticamente den e digital ballot box. Dus mas karchi bo sera, mas chance bo tin pa gana e premio grandinan. I e ta fácil, no? Como partnersnan bosonan ta haciele hunto cu me mas chance bo tini y manera bo menciona tin premionan grandi pero tin otro premionan cu tur ta bon. Pa mi tur premio ta bon. Premio ta premio. Sí, dus e tin e premionan instantáneo, pero e premio grandinan mi ta mi ta pensa lo ta bon pa Shanella splica un tiki mas di esey. Tin tres premio grandi, nos tin e di dos premio to cu ta full un set di kooiman pa bo hardin, full completo. Pa bo wak World Cup. Sí, cu ta bin cu un set pa sinta, su luz, su barbecue, full completo. Wah! Sí, bunita. Y di tres ta 25,000 fun miles. Wow. Y e prome premio, mi ta laga Janella splica esaki. E agia cu ami ta hopi interesa Janella pa ami ganele. Mi ta visualisa cu bo ta entrega mi yabi. Sí, ya, manera a menshoná kaba di nos di Toyota Aruba nos ta hopi kontento pa forma parti di e kampaña aki den e vibra di Kopa Mundial ku e premio grandi ku ta e Toyota Agya. Esaki ta un outo di un punto dos liter, e tin tres silinder, e tin su touchscreen radio, e ta un outo kompakto pero hopi práktiko pa nos isla y e ta un auto gasolin y cu esaki hunto cu otro partners tambe nos ta forma e premio grandi cu Toyota Aruba bo ta haya e Toyota Agya, cu Enya bo ta haya un aña, un aña? Si. Di seguro gratis y tambe cu e gasolin stations nan cu tin Curacabai, Paradera y Palm Beach bo ta haya 600 florin di gasolin. Dus esey ta cera e premio grandi. Bo ta full equipped pa Kuminsá ku outo nobo i so partisipá di e kampaña aki, kolektando bo stèmpelnan na diferente partners. I serka nos tambe bo por kolektá bo stèmpelnan, si bo ta kumpra parts òf bo ta hasi service, bo ta kolektá stèmpel i asina tambe bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo i kisas tambe ta parti di e Toyota Family. Awor mi pregunta e, ki dia ta e último dia ku boso ta saka e ganadornan? E ta 19 di juli, ta e ultimo dia. Nos a kuminsá e kampaña 11 di mei i bo tin e orenan te ku 19 di juli pa bo por partisipá. Keme bo por bisa eigenlijk bo tin kasi tres luna di kampaña. Dus nan tin ku probechá. Manera Mirla bisa kada ocho stèmpel bo ta haya un instant prize. Dus no tin duda ku bo tin ku wara te na final. Bo tin un premio garantisá. Kiko e premio ta e por varia, dus either e ta un instant voucher, e por ta e weekend stay, e por ta na final di mes nos tin e premio grandinan, pero premio sowieso bo tin. Y diesnuebe di juli ta e ultimo dia cu bo por participa pa esaki. Sí, ta pa e premio grandinan, pero instantaneamente bo por hayel esaki. Unico cos bo tin cu haci bo compras na un di e partnersnan, anto usa bo Funmiles. Correcto, bo tin cu sowieso haci bo compras cu cada binticinco florin bo tin bo stempel digital, cu ora e ta digital, ke men make sure bo download e app, make sure bo click den e app cu bo kier participa, esaki ta hopi importante pa bo por cuminsa wak e golnan, dus cada stempel ta bay mustra mane un bala, un gol cu bo a hinca, y tin hopi premio tambe, mane esun cu nos tin bisti awe, cu ta e shal cu ta representa di mes nos ta support nos hermana isla, dus esaki ta shal cu bo ta haya na Lee and Sons, ieder bo por ganele, tin awor aki nan un voucher tambe cu tur hende a ricibi di 10% di descuento, pero tambe si bo usa bo milesnan bo por cumprele na Lee and Sons pa solamente nuebe noventa i nuebe, esey ta usando bo milesnan cu ta cinco shen miles. Wow, Men, bo no tin anto e ta excuse. bunita, e ta hopi bunita, djobe ora mi ta wak e ta wak con mi ta haci convence bosonan pa mi haya un, pero e ta bunita y atrobe na Lee and Sons bo ta hayel, e ta e Bo ta ta hayele, available. bo ta hayele, dus si bo ta cumprele manera bo ta bisa, bo ta bisa Aha. no mi no ke usa miles, mi ke haye di biaha, Sí. djes cuatro noventa y nuebe, Ah bon. pero bo di mes probecha di bo milesnan, cinco shen miles, bo ta hayele na nuebe noventa y nuebe Wow. florin so. Y si no, bo ta purba bo suerte den e app, bo por ganele tambe, Tambe. of bo tin bo 10% di descuento korting cu a wordo manda caba Pero pa un y probecha, ta tur. hopi bunita, ma ma a gusta e idea nana. Correcto. Y atrobe bo tini como plus minus tres luna pa bo participa. Mas hopi bo logra den e ticket digital, mas chance bo tini. Correcto, y manera nos a bisa nos tin diferente partners, dus bo e bo binticinco florin na Lionsons, bo binticinco florin na Kooyman, nos tin tambe di mes na gasoline stations nan, Toyota, bo tin Enya, y asina kinan nos por make sure tambe cu no solamente tin hopi premionan instantaneo, So tin tambe, manera nos a bisa, tin 10% tambe na Kooyman, tin diferente, pero e premio grandi na final cu ta un Toyota bo por gana, un Toyota Agya nobo nobo, ken no ke gana esey? No, bo a soña E cune caba. e porch set, e porch set di Tambe mi Kooyman kier ke grill. completo y e auto ta bin full compact, bo tin bo seguro, bo tin bo gasolin tambe Gasolin. caba. Dus asina kinana nos ta bisa un y tur make sure bo participa. E ta sumamente fácil y asina ki nan tambe e ta un mecanismo nobo en nos a bisa cu nos ta testing tambe den e app y asina ta download e app, shop na Lee and Sons of ne partners nan, esaki mi ta kere no ta dificil vooral pa mundial. Nos ta bay ta anunciando hopi Hello. mas ofertanan cu nos ta bay tin na diferente areanan y asina ki nan bo ta colecta bo puntonan, bo ta Hinka bo scores nan y asina ki nan nan enjoy tur e premio nan cu nos tin. Cu tini pasobra bo por gana cada rato ta e ta up to you con abo ma con hopi bo ta shop ne partners na kinan pero pa lo mira pa loke ta trata por ehempel esnan cu tin un of otro problema of no sa con pa haci esaki bon nan por haya support di bosonan pa haci esaki? Si, nos tin un number di nos customer service cu ta bay via WhatsApp cu ta plus dos nuebe shete, dos nuebe sero, nuebe nuebe kuater shete. Y mi sa tin biaha tin personanan cu ta prefera tog ayudo fisicamente. Pa esey tin biaha nos tin roadshows. E siguiente ta djasabra nos ta na Kooyman dia 30 di mei pa nan store wide sale dies pa dos. Esei ta hopi importante, ke men djasabra bo tin oportunidat e ora di topa ku bosonan bek. Sí, anto e siguiente simannan tambe los lo tin mas roadshows. Nos lo ta na Lingen Sons pa e World Cup, dus lo tin otro oportunidat pa wak e fechanan bo por follow nos Facebook of nos Instagram. I e e Agia ta bai ta huntu ku boso den e road trip akinana? E agia. Ami ke sinta den dje, mi ke sinti ku ta di mi e ta. E agia e siman aki boso lo tin e chèns pa wak na Lien Songs, ki min ora boso bai hasi boso kompras, boso por pasa wak, manifest, visualisá bo mes den dje, anto asina boso tin e pa wak kiko e outo tin. I si boso ke mas informashon tokante agia, souiso boso por pasa na nos na Toyota su showroom. Si bo kier e auto bo ta kumpr'é di biaha, ta asina bo ta kolektá tambe bo bo stèmpelnan pa bo gana diferente otro Ey, premionan. bon idea, eh. Wak mi ta hasi kumpr'é akia, gana e otro akia, kla mi ta. Kla. Tur hende tin Pues akia ta den hopi familia. ticket lo mi haya. Sí. Nos tin sigur. Digital, lo digital. Sigur. Ya, bo ta hasi bo compras, nos tin nos limitenan tambe, pero si ka nos bo ta haya bo bo digital bel si bo hasi bo service. Ya caba bo tin bo digital bel bo sa colecta tur bo stempelnan cerca nos si bo hasi un service cerca nos. Y ahí bo ta colecta cada 25 si bo cumpra parts y si y otro partnersnan tambe. Anto, bo a bisa mi cu cada ocho teken digital ya bo ta haya un un prize, Cada un ocho premio. stempel, O stempel, dus aha. un, un, manera bo ta bisa un karchi tin ocho stempel, e prome kaba tur hende haya gratis for di Liansons, dus tur hende ta kuminsá nan stempel ku un kaba yena. Manera ku bo tin ocho, bo sa ku e ora einanan bo tin un partisipashon p'e outo i bo ta haya tambe bo instant voucher. Manera nos a bisa, esakinan tin diferente premionan ku ta e instantnan ku por ta un deskuento, por ta un bonus, por ta double miles. Na Liansons nos tin bo por gana 10% riba nos liña di Wildfork ku ta di karni. Nos tin 20% riba bakery items, nos tin ku bo por gana e shal, tin e golden tickets nan tambe ku ta ku bo por gana serbes gratis tambe, dus nos tin Michelob, nos tin Corona beer tambe aden, nos tin e Amstel Bright tambe ku pakete, e pakete di Blue Wave, awor nan ta make packaging di Blue Wave, tin gift cards nan tambe pa bai kome bijvoorbeeld na Café de Plaza, tin catamaran trip ku bo por bai riba dje di Pelican. Nos asina ki nan tin un lista grandi ku tur nan por hayele riba shop dot lingensons dot com òf funmiles dot com. Nan por mira tur e premionan, tur e reglanan di e kampaña i tur informashon relatá na e kampaña aki. Ke bo ta warda, shon? Bo ta wardando ainda pa bo partisipá ora ta lat? Lo bin keha despues ku, Ai, otro hende a gana e anje. Klaro pasobra bo no a partisipá. Anto awe mi ta bisa bo, hasi drechi, download e app, e ta fásil. Si bo mester ayudo, Djasabra awor nan ta bai ta fysiek, bo por bai kombersá ku nan, papia ku nan, laga nan por ta yuda bo, por ta bo no sa pa primi algu robes. Pero bo tin ku kuminsá hasi koe ki awe pa kolektá mas hopi atrobe stamps nan i boteka digital nan tambe pa asina bo por partisipá pa e premio grandi. E outo nobis nobis di pakete. Pasobra ki dushi ta ora bo habri un outo anto e ta hole nobo nobo, anto ku un aña al risk pagá seguro. Anto e resto ta gasolin. Bo por kore around the island ke auto ke. Wak kon bunita ta. Na e momento nos ta wak riba e poster tambe. Danki girls, hopi hopi danki. Succes, aunke mi sa ku ta ami ta gani ke mi no ta preocupa. Si Shona, ami ta bai participa. Desde awe ya mi cuminsa shop tur caminda di e partnersnan cu nan ta ey pa asina ami tambe por participa no solamente e premio grandi, pero e premionan atrobe cu nos a cay menciona cu tambe ta cada rato bo por haya nan. Pa awor aki e bon cosa aki rato nos ta bek. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cerro Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Want sleek that shines like a diamond? New Garnier Fructis Diamond Sleek with vegan keratin, semi-permanent technology, polishes frizz for instant diamond-like shine. Up to 100 hours of frizz-free sleek that shines like a diamond. New Fructis Diamond Sleek by Garnier. Y nos ta continua cu mucho mas awe meinta den nos invitadonan, wanneer cu nos a conversa caba. Nos tin awe for di Hulanda, awe nan ta celebrando un dia liber, nan ta celebra e tweede Pinksteren y p'esey mi a haña bon oportunidad tambe pa mi por a contact mi brochi. Willy Rodriguez, con ta Willy? Con ta di wak bo? Awo si? Con ta hermano? Tur cos ta bon? Nos ta Un feliz mainta pa bosnan. Anto tambe henter e pueblo di Aruba siguiendo riba e tremendo programa aki via Tele Aruba. Contento di tin bo atrobe Willy, paso bo tin un par di siman caba ta circulando riba nos rednan social y bon ya ami ta ñe tambe directo for di bo e bo cancion nobo cu yama Bondad. Hopi bunita y nos ta bay di biaha pa e kico ta e inspiracion tras di e bondad aki cu nos tur tin cu haci. Sí, bo sa Ivan, e cancion aki ta un cancion mas un cancion personal pa mi. Mi tin hopi cancion cu bo sa ta ta ban bisa kosnan personal di bida ku mi ta pasa den òf tin kanshonnan ku mi ta skibi bijvoorbeeld di bida di otro hende, pero e kanshon aki ta un kanshon ègt hopi personal na mi, anto kaminda den temporada den mi bida mi tabata pasa den momentunan kaminda mi ta bisa Señor, Señor bo sa mi konosé bo un par di aña kaba, mi ta hasi mi orashonnan, mi ta mi ta purba biba manera bo ta biba of bo ke pa mi biba, pero tin kosnan ku mi no ta komprondé. Anto e ora ei e inspirashon di e kantika aki a bini pasobra mi ta gusta skibi. Ora mi skibi ta manera kos mi ta, bo sa, mi ta kom vrij. Anto ora mi a kuminsá skibi e letranan i por sierto mi a bai den Salmo 27 versíkulo 13 ku tin ku ta tin un un troso bíbliko ku ta kasi mesun kos di lokualnan ku mi tabata skibi. Anto e ta bisa, Mi sa ku mi lo mi sigui den lo mi sinti den mi bida bondat di Señor. Anto ta un salmo ku David a skibi. Anto pa hopi speshal ku por parse ta ta un un salmo ku e hòmber aki a skibié no na un momentu di goso, no no na un momentu kaminda ta bisa, Mi ke sinti e bondat di Señor òf mi ta bailando, mi ta gosando. No, ta den un temporada kaminda e tabata pasa den momentunan difísil, kaminda e tabata persi wòrdu persiguí pa enemigu, kaminda e tabata meimei di guera. Anto m'a brasa e palabra ei, anto mi a bisa Señor den mi mes, Bo sa, aunke ku mi no ta mira e kos ku mi ke mira, aunke ku mi no ta mira e bondat ainda ku mi ke mira, pero tòg mi ta keda proklamá ku un dia sí lo mi sinti den mi bida e bondat i bendishon di Señor. I asina ki e inspirashon p'e kansion aki a nase. I bo sa, hopi speshal ta ku ora na momentu ku e kansion aki a sali, el a bin bendishoná hopi hende paso m'a bin ripará kuantu hende mas tin den e mesun situashon ku ami tambe a pasa den di ku nan ke mira algu otro pero nan ta pasando den un otro realidat. Pa bo, Willy, den e kansion ku bo mes a skibi ki manera ku bo ta splikando kiko ta e parti fuera di e bondat pero kiko ta e parti sentral di bo mensahe? E parti sentral di e mensahe ta ku ounke ku nos no ta mira lokualnan ku nos ke sinti i mira ku nos bistanan físiko, nos tin ku keda proklamá ku fe ku le bai yega. Anto, un kos a mi a siña, Ivan, loke ku bo ke pa sosodé, bo tin ku kuminsá a manifest'é, bo tin ku kuminsá proklam'é i bo tin ku kuminsá deklar'é den e mundu spiritual p'e por yega den e mundu físiko. Anto, esei eigenlijk ta e Punto kardinal i e enkurashamentu dje kansion aki ta papia loke ku bo no ta mirando ainda pa bo mira loke ku ainda no tin. Esei ta hopi bèrdat i nos kier a kompartí ku bosonan. N'e momento aki ta e momento eksakto pa nos por presentá e produkshon aki. Ban spak e bunita kansion aki, Willy Rodriguez, Bondad. Mi sa ku lo mi superá tur loke mi ta pasa aden. Lo mi keda karga speransa i mantené mi fe den mi Dios, mi Salvador. Mi ta konvensí ku kos lo kambia, aunke mi no ta mir'é, pero mi ta sintié. Dios nunka sa faya su promesanan. Maske mi fe wòrdu pone na prueba, mi sa, mi sa, mi sa ku lo mi sinti den mi bida e bondad di Señor. Den prueba i desesperashon, e no ta laga mi na kaya, su palabra no ta faya. Mi sa, mi sa, mi sa, ku lo mi sinti den Skucha mi gritu. E bondad di Señor. Mi sa, mi sa, mi sa, e no ta laga mi na kaya, Bo palabra no ta faya. Maske tin dianan pisa i desanima. Ta papa un nube oscur, pero toch mi sa. Mi sa, mi sa, mi sa, cu lo mi sinti den mi bida e bondad di Señor. Den mi lucha y batayanan di bida, e no ta laga mi na caya, su palabra no ta faya. Mi sa, lo mi sinti su bondad, bo bondad. Lo mi keda spera. No ta faya. Mi sa, mi sa, mi sa. Lo mi sinti den mi bida bondad di Señor, di mi Dios. Bondad di Señor. Bondad di Señor. Hopi suave, hopi sentimental, hopi spiritual, ku ta touch bo kurason. I Willy, mi ki nivel di bo bida e kansion aki mes ku bo mes a produsí, bo mes a skibi, ku awe na e momento aki e ta e ta e ta kai diferente, apesar ku bo ta kant'é, bo bo ta skuch'é tur dia, pero ora nos hasié asina aki na televishon pa un pueblo, e ta hasi algo diferente. Sigur sigur. Sigur sigur. Anto kada bia ku mi ku mi skuch'é manera bo ta bisa interpret'é mi ta kòrda riba e kosnan ku ayera mi no ta tin pero awe mi tin. I mi ta kana ku speransa pa e kosnan ku ainda mi no tin, pero mañan lo mi tin. I esei ta e efekto tambe ke ta hasi hopi kaminda, kaminda mi a performe live. Anto mi ta sumamente, Ivan kere mi, sumamente orguyoso i kontentu na promé lugá ku Señor pa e inspirashon aki ke el a duna mi i tambe pa tur e sostennan ku mi tin ta risibí di ambos banda pa ku e komposishon aki. Mi tin di bisa tambe ku esaki ta promé produkshon ku tur mi yunan a kanta koro den dje. Anto e parti vokal, e areglo vokal mi yu hòmber Timothy Rodriguez a hasié, por sierto ta kabando su konservatorio i ta i ta bezig ta rònt su estudio di zangdosent. Pues e ta un profeshonal den e loke ku e ta hasi, anto Pa mi eseinan ta bendishonnan hopi, hopi, hopi grandi, Ivan. Komo predikador, kantante, bo ta un mensahero, bo ta hasi músika pa sana. Kon bo ta mira esei? Sigur, sigur. Absolutamente mi ta, mi ta konvensí ku e músika ku Dios ta inspirá mi kuné, E ta trese sanashon den mi mes bida, e ta trese sanashon den hopi hende su bida. Pasobra bo sa dikon, Ivan, tin dos poder ku ta uni forsa kinanan. Músika riba su mes tin poder. Músika por por alegrá bo, músika por hasi bo tristu. Pero na momento ku e ta kombiná ku e palabra di Dios, kual ta eigenlijk e palabra ku a inisiá tur kos for di na kuminsamentu, e palabra ku ta yena hende, na momento ku e dos komponentenan Uni forsa huntu i bira unu e ta algu hopi poderoso. Hopi bunita, Willy. Mi ta asina contento di haña e oportunidad di combersa cu bo. Mi ta bisa tur cos ta pasa pa un motibo cu e tin cu pasa y n'e ora cu e tin cu pasa. Nos ta gusta bisa Dios su tempo ta perfecto y esaki tabata e momento cu nos por cu nos por planta y e simia di bondad aki den nos pueblo, den nos hendenan cu mester di dje. Nos tur ta pasa den situacionnan facioso den bida. Nos no ta mas cu otro. Pero manera ku bo ta bisa, pidié, habri bo kurason di bèrdat i pidié, e ta yega serka bo na e momento ku e ta kla i bo ta kla pa risibié. Sigur, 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 Ivan. Anto mi ke ègt gradisí bosnan pa e oportunidat. Danki pa e sosten di semper, e amor ku boso ta ofresé mi, amor ku henter e pueblo di Aruba ta ofresé mi pa años kaba. Anto Pa bosnan mi ta hasié, mi ta hasié pa e pueblo di Dios, mi ta hasié pa e hendenan ku ke sigui wòrdu alimentá spiritualmente pa asina sigui bai dilanti, pasobra nos a wòrdu yamá pa nos avansá, no pa nos keda un kaminda pegá ni pa nos bai patras. Hopi danki mes. Willy, hopi hopi danki. Un abraso fuerte na bo, bo henter bo famia. Danki mi amigo. I contento di a tende cu bo yu ta asina leu. Mi ta trata sa e pidi ei, pero ta un informacion nobo. Bo yu ta asina leu pa caba su su studio y pa nos por siña canta un tiki saca dje tambe. Sigur, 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 sigur. Ey, hopi danki, eh. Saludo. Nos ta bin Danki, cumpli cu e hermano. break. Bendicion, bo. Danki, igualmente. Nos ta bin cumpli cu e break di ora aki y nos ta bin bek paso Funari ta seca nos pa nos bay combersa cu nan paso nan a cabi a haya un un touch up completo durante Aruba Doet, pero nan tin mas cos pa comparti djis aki rato Seca nos den nos mainta. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. M'a keda sinta un rato mas paso mi ke gana di kombersá ku Funari awe. Nos tin huntu ku nos Jadian Loopstok. Nos tambe ta un kara konosí serka nos na televishon. Despues ku Funari a risibí un un imágen kompletamente nobo, un fèrf ku tabata yora pa basta tempu. I awor aki bo ta bai traha ku mas smak. Sigur ku si. Bon dia, bon dia Ivan. Mane ku Ivan a bisa nos a kabi haña full un touch up, un face lift. Esaki ta kompletamente danki na Fundashon Savaneta ku nan proyekto di Aruba Doet. E aña aki nos proyekto di Aruba Doet mes no tabata den e parti konstrukshon òf renobashon, pero e parti pa focus riba nos klientenan. Dus kiko nos a hasi e aña aki? Nos a bai ku nan lamá. Nos a caba ricibi un rolstoel di Lamá for di Superfood Aruba. Dus nos a probecha e momento cu nos ta haya boluntarionan pa yuda nos cu e clientenan pa pone nan di rolstoel pa e rolstoel di Lamá y asina bay cu nan den awa. Y con nan mes a experiencia esey? Wow, tawata tin cliente cu tin añasnan sin drenta Lamá. Nos sa bay cu nan Lamá, pero dor cu nos ta dos trahador so e ta casi imposibel pa por trese e clientenan den lama. Dus danki cu e boluntarionan tabata tey, esey tabata posibel y e clientenan tur a keda full asombra. Nan tabata gewoon tur a bay cu un smile di horea pa horea cas. Imagina bo, e ta e ta algo nobo no, rolstoel di lama ami no a tende nunca di dje ke men mi ta bay busca mas informacion Sigur cu si. Awe nos ta papia un rato over di e Arte Sin Frontera, un nomber unico, un nomber Úniko ku a ke pa un proyekto asina bunita ku boso ta, kon e nòmber ke a kristalisá? Sigur ku si. E eigenlijk e proyekto ta un proyekto ku mi kolega Brenda ta tin den su kabes pa hopi tempu. E ta tine, e ke a hasi el, pero no tabata tin e manera pa hasi el. Despues ku e proyekto di Let's Act di sede, Nos a disidí, e tabata eigenlijk den un december, nos ta den nos drukte di fiesta den Curá. Nos a disidí di bai traha e proyekto. Nos a traha riba dje, nos a mand'é. Dus nos a purba manda algu einanan, lugá el a bai bon, nan a gust'é, ke men nos a logra, nos a traha huntu ku nan, e ta un e ta un proyekto ku nos tin un aña kaba trahando riba dje. Dus e e ta algu kompletamente nobo i bunita. Kiko ta bai pasa pa e klientenan? Kiko ta bai pasa ku arte? Kiko ta Arte Sin Frontera? Wèl, durante e un aña di tempu ku nos tabatin trahando riba dje, nan a hasi diferente kosnan kaba. Dus nan a hasi, por ehèmpel, den e parti di kulinario. Kada kliente, promé ku mi sigui papia, na komienso nan a hasi un tèst di ADN. Nan a hasi un DNA tèst, anto a tur e proyektonan ku nos a hasi ta a base di e resultado di esaki. Wow! Yes, anto kiko ta bunita di e proyekto? Ku bo ta siña mas di bo mes i siña tambe ku, por ehèmpel, por ta nos ta famia. Mi ta djis duna un ehèmpel. Un di nos boluntarionan a resultá ta prima di mi kolega Brenda. Dus kada rato ku e yega. No ta sa etòl? No. I kada rato ku e yega, ey prima kon bai? Dus bo ta trese un tipo di konekshon gewoon bunita entre otro. Pero kiko ta Arte Sin Frontera? Manera mi a kuminsá bisa den e parti kulinario nan tabata mester a kis. un kuminda típiko di e pais, di un di e paisnan di unda ku nan ta bin, anto krea un invento nobo. Dus nan a krea un small bites, anto nos a hasiel den kuatro grupo. Di kada grupo a sali bo por bisa un ganadó, esun ku a resaltá mas. Anto e kuatro snacksnan aki, ora ku bo bai bin dia 31 di mei, bo por haña pa purba e snacksnan aki. Entonces ei ta parti culinario, nan hasi por ehempel fluid painting unda cu nan hunga cu verf, nan a supla, nan a pinta, tabatin workshop tambe di pintamento y tur tabata a base di unda nan ta bin. Dus por ehempel den e retrato nan usa colornan di e pais unda nan ta bin. Den e pintamento nan usa simbolonan of figura Nan pinta nan mes i rònt di dje ku kolor, símbolo i figura di unda ku nan ta bin. Kisas ta bon pa bo splika nos televidentenan ku ta wak e importansia di e trabou ku bo sta hasi i kiko esaki ta nifiká pa e kliente. Wèl, kiko ta Funari? Funari ta un fundashon pa personanan ku limitashon físiko, di dieseis pa 65 aña. Anto nos meta prinsipal ta pa saka e personanan aki for di isolashon. Pasobra mayoria di nan ta por ehèmpel biba nan so na kas òf nan ta biba ku yunan, pero yunan ta traha ocho ora, dus mayoria biaha ta na kas nan so. I kiko ta pasa? Si bo keda será den kas bo so henter dia, bo ta keda bai atras zowel físikamente i mentalmente. Dus nos meta prinsipal di Funari ta pa asina Saka e klientenan for di e soledat i trese nan eigenlijk bèk den komunidat. Yuda nan sigui desaroyá abilidatnan ku nan Ku nan mes no tabata sa ku nan ta por. Esei ta un otro punto hopi bunito di e proyekto aki ku por ehèmpel den e parti pintamento nos tabatin klientenan ku nunka a igi pinta. Ora ku nan a bai pinta nan mes a keda ful impreshoná ku nan trabou. Paso nan di, Wow! Awor na grandi mi ta saka un talento skondí asina ku mi tabata tin. Ke men en prinsipio bo ta mira ku bosan ta dunando nan un konfiansa den nan mes ku nan por hopi mas di loke ku kisas nunka nan a hasi. Sigur ku si. Ami semper, semper ta bisa nan, paso nan tin biaha tambe tin e pensamentu manera mi no por. Ami semper ta bisa nan, bo por hasi tur, pero tur kos. Mi ta duna un ehèmpel, asta futbòl bo por hunga, ta adaptá, bo tin ku adaptá loke bo ta hasi, e aktividat, etsetera, pa nan. Awor aki bo tin e momento a yega pa nos invitá hendenan. Ki ora nan mester tei, nan mester kumpra un ticket òf djis bin? Kon henter e programa ku bo ta kompartí ku pueblo? Wèl, mi ta invitá pueblo kompleto dia 31 di mei Portanan ta habri pa sinku ora i aktividat ta kuminsá sinku ora i mei. Pa bin bishitá nos, entrada ta kompletamente grátis, dus djis yega, presentá i wak e bunita obranan di nos klientenan. Ta bai tin un mode show tambe, dus yega na ora pa boso presensiá e Tin mode show tambe, di e mesun klientenan? Di e klientenan ta bai modelá den nan ròlstul, ku nan baston, ku e bistí ku nan mes ta traha di materialnan resiklá ku Tambe ta a base di unda ku nan a bin. Dus por ehèmpel un kliente tin un pèchi por ta di Meksiko ku e mes a traha, un saya di Peru, Ke men tur esakinan ta loke nan a sali for di e DNA ku bosnan a organisá. Sigur ku si. Nos a bestel e DNA test na komienso di aña pasá for di Hulanda, nan a trese na Aruba, Tur e klientenan a partisipá na hasi un DNA test. Desde e DNA test a bai bèk Hulanda pa nan por hasi tur e resultadonan i nos haña tur kos bèk via email. Asina nos por a wak di tur kliente kuantu por siento nan ta di tal kaminda. Bo ta haña e ta gewoon un eksperensia mas. I abo mes tambe a hasi e DNA test? Sigur ku si, sigur ku si. Kiko ta bo reakshon? Mi reaccion tabata mane, ah, ok, mi tabata eigenlijk full asombrá pasobra tabata algo cu mi no sa mes. Tur ora cu hende wak mi nan ta puntra mi, bo ta papia spañó? No, ami ta ami ta arubiano puro di monde. Pero mi a haña sa cu berdad mi tin Mi tin un casi mitad por ciento cu ta di descendiente di, manera por ehempel, Venezuela. Venezuela. Sigur cu si. Y bo famianan bo conta nan? Sí, nan tur ta manera, ah, ok, pero mi no sa di unda sí, pero e ta, por ehempel, mas leu, paso di loke ku ami sa te ku mi bisawela i bisawelo tur ta nasí na Aruba. Dus, Hopi great. M'a siña hopi tambe durante e proyekto aki. Tremendo. Jayden, kontento di a kombersá un rato ku bo. Nos a siña tambe algun kos. Un saludo pa nan tur. Nan tur ta wak awor aki. Sí, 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 nan tur ta wak nos. Masha, masha danki pa kompartí. Hopi éksito. Bo ta kera invitá riba boso Facebook, no? Sigur ku sí. Nos tin Facebook, Instagram, dus nan por wak tur, tur nos. Yes, sigur ku sí. Ya, bo ta invitá pa dia 31, ki ora atrobe? Sinku ora i mei. Sinku ora i mei di atardi pa bo bai un rato na Funari, awor aki kompletamente netjes, hopi bunita la keda. Danki na tur e boluntarionan ku a traha e dia ei huntu ku e Fundashon Sabaneta ku a perkurá pa esaki, pa asina aki nos por mira e bunita obra di arte aki, e arte ku no tin frontera. Mi ta haña e nòmber sumamente bunita así. Brenda, masha masha danki pa esei tambe. Un saludo. Danki pa bo t'ei huntu ku nos. Nos ta bai den un pausa kòrtiku i nos ta bin ku e parti final di nos mainta. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Bueno, asina aki tambe nos yega na e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Un mainta hopi bunita, nos a comparti storianan interesante, cosnan nobo cu nos a siña y campañanan cu ta going on. Yes, campaña pa gana auto, gana diferente premio. Ke wenta abo mester sa si bo ke participa, pero ami lo conseha bo pasobra imagina bo haya un auto prome cu e aña caba, e ta bon, memey di aña esaki net su cos, Ivan. Mi ta spera ku nos por a hasi nos bèst pa asina ki nos por a kompartí e mainta aki ku tur e informashon di nos invitadonan. Masha danki pa kada un di nan, tambe esun na Hulanda ku nos por a kombersá kuné tambe. Willy. I sí, Willy, tremendo Bunita persona. kanshon tambe. Hopi nice, no? Ay bunita. Bondat, bondat. Bunita kanshon. Pero nos ta sera awe ku Honey Pot, un biaha mas hunto ku nos amigo Chayo Y tambe Virginia, e artista djin cu nan cancion bunita Canti Beach den un dushi bahada di solo. Tur cos bon, bon siman! Stuck in the moment, reminiscing about yesterday. Can't stop all this feeling from flowing. You can't stop all them stars from shining. And then again, there's a meaning for everything. Don't know what tomorrow is gonna bring. One step at a time. down, you never stop believing. Hold me like you never held me before. Love me like you never loved before. Bon bini awe den Voices and Choices. Awe nos tin un otro episodio mas y un invitado hopi special cu ta na Aruba awor aki promoviendo su bukinan y nos ta bay cera conoci awe cune den Voices and Choices. Bon bini Eric Jan. Bon bini. We hebben dus Eric Jan Koedijk di bishita aki na Aruba y e ta un persona cu a saca diferente buki y e ta un experto den e parti di cybersecurity y comunicacion. Eric Jan, welkom op het eiland. Masha danki. Wat heb je tot nu toe gedaan? Ja, wat niet. Op het eiland of, of zelf? Allebei. Allebei. Nou, op het eiland, op dit moment ben ik masterclasses aan het geven over cybersecurity en AI binnen in bedrijven. Dus dan huren bij bedrijven mij in en dan help ik hun eigenlijk ja, de boel veiliger maken en veilig te houden. En het hele AI-stuk in te richten.